Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Syukur kita panjatkan kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana senantiasa Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kita macam-macam nikmat, diberikan umur, sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga kita kembali berkumpul, bersilaturahim, melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib, disertai lagi dengan berjamaah, kemudian kita menunggu waktu isya. Kita adakan setiap malam Selasa di Langgar ini, kita adakan majelis ilmu, membaca kitab ulama-ulama salafus saleh. Itu diantaranya yang kita baca adalah kitab karangan daripada Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullahu ta'ala, yaitu kitab Penawar Bagi Hati. Sudah kita membicarakan tentang daripada ridha dengan qada Allah subhanahu wa ta'ala, atau ridha dengan segala keputusan-keputusan yang sudah diputuskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu dengan cara jar ulama kada menyangkal, kada sangkal di hati kita apa aja yang terjadi lawan kita. Itu namanya ridha. Mudah-mudahan sifat-sifat yang seperti ini ditanamkan oleh Allah ke dalam hati kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sambungan daripada minggu yang lalu. Maka jika engkau bertanya betapa aku himpun antara ridha dengan qada Allah subhanahu wa ta'ala dan benci akan kufur dan maksiat, dan keduanya dengan qada Allah ta'ala juga. Jadi amun kita nih ikam jasidin ditakuni orang, kayak apa kita nih hendak menghimpunakan ridha, hendak ridha dengan keputusan-keputusan Allah subhanahu wa ta'ala, dan benci akan kufur dan maksiat. Artinya ada gawian-gawian nang mana itu kita nih jaka istilah kita nih kada sesuai lawan agama, seperti kufur. Kita melihat orang kafir misalnya, melihat orang kada sembahyang, melihat orang berbuat maksiat, atau kita seorang berbuat maksiat, apakah kita itu ridha juga? Ya, nah? Artinya kita ingat misalnya itulah mun kita ridha nih, maka ada apa juga aja kita. Ini Tuhan juga, nang keputusan Tuhan juga. Aku kada sembahyang, ya Tuhan juga memutuskan, namun dari itu kan ridha itu. Apakah itu kah? Atau kita tuh boleh kita mau ubah diri, atau kita boleh kita itu menyangkal gawian apa nang diputuskan oleh Allah ta'ala tentang kekafiran atau kemaksiatan nang kita gawi atau digawi oleh orang. Lalu sedangkan itu ujar sidin kan termasuk qada Allah ta'ala juga. Kufur dan maksiat itu termasuk juga keputusan Tuhan. Amun kita ini alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah itu apa ya? Sembahyang. Nah, apalagi ngarannya mau haja pengajian juga.
Kita kada tapi berbuat maksiat, bukan kada tapi misalnya kada hakun berbuat maksiat, itu pun juga keputusan Tuhan juga. Sudah diketok oleh Allah Subhanahu wa taala. Kullun muyassarun lima khuliqalah, ujar Nabi. Kullun muyassar, semuanya orang itu muyassarun, dimudahkan atas sesuai ciptaannya, atas sesuai qada keputusan Tuhan. Ya jadi kita semalam tuh misalnya kita nih lah, alhamdulillah bila mendengar orang azan lalu hati ini aku hendak sembahyang jar, aku hendak kalanggar, aku hendak ke masjid, oh malam ini malam Selasa aku hendak pengajian. Tiba-tiba kita langsung mandi, betapi, berkopiah, turun aja lagi. Itu memang sudah itu muyassar jar ulama itu sudah dimudahkan Tuhan, memang kayak itu garisnya kita. Nah, itu kita ridha, wajib kita ridha lawan Tuhan, artinya wajib kita itu pasrah dan senang dengan keputusan Allah. Tapi bagaimana kalau seandainya kita itu berbuat maksiat? Ya nah, mendengar orang bakaraukian turun, ada pila ada nang umpat dua menjablai misalnya. Nah, misalnya nang gawian maksiat lah. Kayak apa kita? Sedangkan itu ujar ulama termasuk qada Tuhan juga. Sudah diketok Tuhan juga itu. Kayak apa kita menyikapi nang kayak itu, entah diri kita atau orang lain. Nah, lalu Jazidin, niscaya aku jawab, amun jika engkau tuh betakun nang kayak itu ku jawab Jazidin. Nah, apa jawabannya? Bahwasanya kufur dan maksiat, gawian-gawian kafir dan kemaksiatan itu ada baginya dua pihak, dua bahagi. Terbahagi dua aja sih, pecahannya nih. Apa kita langsung dah salah Tuhan aja dah, marah sudah. Aku juga berbuat maksiat. Dasar tulisannya kayak itu sudah aja, udah kita kayak itu kah kita, atau kita ada perubahan atau ada tindakan kita. Jadi ujar sidin dua macam. Pihak yang pertama, macam nang pertama, bahwasanya keduanya dengan qada Allah Subhanahu wa taala dan kehendaknya. Nang pertama Jasidin, memang kufur dan maksiat ibadahkah, napakah, itu semuanya kada keluar daripada qada Allah. Itu nang kita yakini dahulu. Nang kita yakini bahwasanya kita kan beriman rukun iman nang keenam apa? Percaya kepada qada dan qadar Allah taala, baik dan buruk. Nah, itu. Nah, baiknya dari Allah. Jahatnya sebenarnya nih dari Allah juga. Nah, itu nang kita nang pertama dahulu nang kita yakini semuanya datang dari Allah. Memang dasar keputusan Allah Subhanahu wa taala dan kehendaknya, dasar iradat memang Allah menghendaki. Nah, kayak Abu Jahal itulah misalnya. Abu Jahal ini kan lawan Nabi betamuan mulai lagi halus. Orang Makkah ini betetanggal, seharusnya kadada orang Makkah itu nang kafir tuh kadada, apalagi memang melihat Nabi Muhammad ini dasar baik orangnya. Ketika Nabi Muhammad jadi nabi, kira-kira orang Arabnya kada takajut lagi sudah, wajar aja ini jadi nabi, memang orang baik. Tapi ketika Nabi pengumuman Nabi jadi nabi, banyak nang kada hakun mengumpati, berubah langsung. Orang nang baik lawan Nabi berubah juga. Aku Muhammad saya mau nikah bu ucap, musuh datang dari sana, aku percaya aja, kempandir napa aja percaya. Tapi mun pandir ikam jadi nabi, kada percaya aku aja. Banyak orang nang kayak itu orang dahulu tuh asalnya muhibin. Asalnya mudahnya kita tuh akrab benar, imbah Nabi pengumuman jadi Nabi, berbalik. Padahal mereka nih kada dia melihat culas Nabi kada, pengkhianat kada. Memang dicap Nabi ini orang al-amin, orang baik, orang jujur. Nah tapi Allah Ta'ala lain ya Allah. Allah Ta'ala menghendaki ada sebagian mereka nang kada mau umpati ikam Muhammad. Ada di antara bubuhan itu umat manusia ini nang kufur lawan engkau. Terus dia Tuhan sudah tuh aku menghendaki paman ikam kah, keluarga ikam kah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallah yahdi may yasha. Innaka la tahdi, engkau kada kawa aja Tuhan memberikan petunjuk, kada kawa memaksakan
anak buahmu muhibbin ikam supaya tunduk lawan ikam, supaya umpat ikam juga. Walakin Allah, tapi aku ya Tuhan Allah yang memberikan petunjuk lawan nang ia kehendaki, nang Allah kehendaki. Nah kita ini alhamdulillah melihat Nabi gada suah ya Allah. Mungkin pada Tuhan kita aja ulun nang ke-11 nang ke-12 nang bahari itu nah. Itu mungkin bahari menyembah nang patung kah, menyembah napakah. Sekalinya kita alhamdulillah dasar Allah kehendaki kita jadi orang yang beriman. Itu sudah keputusanku ya Tuhan. Jadi jar pada Tuhan kita mungkin nang bahari-bahari itu, ya kenapa makan itu? Makan ini keturunanku nih, kenapa makanya belain lawan aku? Kenapa ini menyembah Allah Ta'ala? Seharusnya umat kami juga. Ya Tuhan, aku ampunnya, aku putusanku sudah. Nah, jadi alhamdulillah. Jadi qada Allah Subhanahu wa taala ini, keputusan Tuhan ini baik dan buruk itu sudah. Itu yang kita yakini sudah. Beriman kepada qada dan qadar Allah yang baik dan yang buruk itu kalau dalam rukun iman. Nah, cuma kayak apa kita menyikapinya? Maka daripada ini pihak Jesiden. Artinya semuanya itu dasar kudrat qadar Allah Ta'ala. Daripada ini pihak wajib kita ridha dengan keduanya. Artinya hati kita tuh ingin nang berbuat maksiat itu datang dari Allah. Ya Allah, nang jadi maling itu memang kehendak Allah tuh dalam hati kita nih. Dalam hati kita kayak itu memang dasar Allah menghendaki. Aku genje kita jakanya anu bah. Bisa aja juga nang kayak itu juga. Hari ini kita beriman, mun Tuhan menghendaki di genang langgar situ. Misalnya tuh alhamdulillah. Nah, dari pihak ini Jesiden kita wajib ridha dengan keduanya. Artinya kita akui itu datang dari Allah. Karena hakiki kalau kita sandarkan kepada diri inya, inilah Tuhan ini inya harus kita padahi dulu. Kita misalnya berisi calon bini misalnya ya kalah bahari nih, kada bakar rudung inya. Kemudian pulang sembahyang ulun nih kaat, pian pesantren, pian parak guru-guru banyak ulun. Ini mulai belajar sembahyang amdinya, mulai belajar sembahyang zuhur lawan asar kawapang tagawi sudah. Nah maghrib isya subuh nih nggak ada kawa ulun lagi jar. Mama ikam bang, mama ulun mungkin ya kada sembahyang lagi jar. Nah desa seperangkat alat mandulang juga Abah ikam bang, ma abah tahu kalau nang rambut panjang nang dia nang duduk di gardu tarus abah kuam sudah aja. Nah apakah kita hendak ambil bininya biar sudah pasrah aja aku sudah. Marah aja jikam babinnya aku terserah ikam gawianmu tuh Tuhan memutuskan. Ada boleh kita nang kayak itu. Tapi yakin aja semuanya itu Allah memutuskan tadi itu. Tapi pihak lawan hati kita, lawan nang hakikatnya Allah. Tapi gawiannya tuh nah kawah aja kira-kira diubah. Nah, aku naikam kena misalnya udah kami itu ada guru, ada majelis. Mungkin akan melajarul, asal jangan menyanyari kah. Asal jangan asal sabar ha. Ayo aja. Nah, mulai dibawa ke Padang Matapura situ ya Allah, ke Matapura nang ngalih mencari orang seksi di Matapura nih kan ya misalnya di paling buka ya. Tukarakan aku baju nang kayak itu ya. Alhamdulillah. Mau sudah baju dasar. Ada lagi sudah nang tali sahala itu dikisan baju dalam aja lagi. Mulai dibawa pulang dibawa. Nah, ini usaha. Tapi kita yakin aja ini adalah qada Allah Ta'ala. Ya Tuhan la yaruddul qada'a illa bid-du'a. Kada kawa menolak qada, kada kawa menolak keputusan kecuali doa. Ujar ulama doa lewat ikhtiarnya, gawi ada Allah, usahakan ada Allah. Karena ini gawian maksiat, perlu kita rubah. Alhamdulillah, wah ini rame sudah. Ini kayak kita nih malam Selasa, malam Kamis, apalagi malam Ahad, burdahan ini kita ngarannya usaha supaya ya memang ridha aja bang sudah kita nyombah guru kalau dibacakan ada masih juga pian biar pian padahi kan biar pian nang Habib kan nang datang tetap ya kada masih belum tentu usaha dahulu tapi kita yakin aja bilanya berubah dasar takdir Allah Ta'ala munya kada berubah takdir Allah Ta'ala juga cuma kita ada kita sandarkan perlu dengan usaha tadi itu nah.
takdir Allah tuh kada usah nah kalau kita sandar dalam takdir Allah kada ada usaha lagi kita kaina. Maka kita bila ada orang tuh berbuat maksiat kita sandarakan ini ikam nang begawi lain Tuhan kada. Jaka tidak ada polisi yang lah kada terpakai amun barataan takdir barataan. Ya polisi napa ikam menjutan? Ya ulun nih polisi ay. Karena kau bapak apa jua? Kenapa tangan bagarak ini Allah nama menggarakan jarnya nih. Ulun berjalan ini kan Tuhan juga ianya. Jadi ulun ini la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya aku ini kada kau apa-apa. Jadi pian nangkap ulun, apa? Lain salah aku jinya. Ini kalau dalam kejakasaan hidup Syekh Arsal Banjari wajib dipotong lehernya tuh. Udah boleh menyalahkan Tuhan ngarannya. Sedangkan Allah Ta'ala napa man jaa bil hasanati bukan apa ngarannya ma asabaka min musibin hasanatin paminallah. Napa nang baik bae jadi Tuhan aku wa ma asab min sayiatin pamin nafsik. Napa haja nang jahat-jahat ikam nang begawe. Itu adab kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi akhirnya jadi polisi. Nah, pokoknya dagu pincul kepala pacul nang kuku macam-macam. Nah, baik ke mana kayak itu? Aku jadi polisi kada ada apa-apanya nama menggerakkan tanganku Allah Ta'ala. Iya amnang kayak ini rusak kan dunia sudah ya kalau dulu ada wadah kami itulah orang nang pengajian nang kayak itu. Semuanya Allah disini. Jadi semuanya napa haja pun Allah Ta'ala. Jadi akhirnya walau orang habis. Sumangkah hilang. Jadi halal barataan karena pun Allah Ta'ala nah itu kan tidak. Maka ada syariat, maka ada larangan, ada haram, ada makruh. Nabi ini melarang-larang kada boleh lah bila sudah kutukari ampun kolah. Kayak itu kalau kita amun belum kada ada ampunnya masih syubhat, tapi kalau sudah kita tukari dah boleh lagi mengambil. Nah, lalu kita gawian nang kada baik nih. Nah, itu sandarakan ikam nang begawi, makanya ketika berbuat maksiat, ketika berbuat pelanggaran-pelanggaran, orang ini dilaporkan ke polisi tertangkap. Kenapa ya? Karena bukan menghukum anunya kada, menghukum orangnya nih nah. Orangnya nih nah supaya jarak. Nah, jadi kalau kita sandarakan lawan Allah Ta'ala, gawian Tuhan juga. Cuma kada boleh kita menyandarkan itu karena aku ya Tuhan sudah melarang. Udah boleh. Nah, jadi dari pihak sini aja Seden. Pihak orangnya nih. Nang berbuat maksiat nih orangnya. Ya kan? Nang kafir nih orangnya, lain Allah nama handakinya. Ya walaupun Allah juga na ianya, cuma itu bab lain itu tadi. Kalau masalah itu kita ridha, tapi ini orangnya. Maka daripada ini pihak wajib kita benci daripada keduanya. Nah, jadi harus ada ya kita pengajian, ada nasihat, ada tausiah, ada macam-macam. Itu supaya apa ngarannya tuh tanda kita ini kada menerima nang kada baik. Kayak apa caranya supaya orang tuh baik. Nah, tapi masalah menerima kada menerima, ya kah berubah kada berubah tuh kita kada boleh memaksakan. Hukumnya kepada sudah kada masih asih juga, udah boleh itu kita. Yang penting ya Nabi balighu anni walau ayatan, sampaikan olehmu walaupun satu ayat. Masalah menerima, Nabi itu sedih ketika Abu Jahal, Abu Lahab. Nah, makanya ketika Nabi ke Taif, Nabi ini ke Taif. Sekalinya bubuhan Abu Jahal berdahulu datang ke negeri Taif. Mbah Nabi kita nilah di Makkah kata diterima orang. Ya kan? Kada tapi tapi dihirani orang, kada tapi dakwah sini diterima. Ya kalau wae orang Taif menerima. Sakanya bubuhan Abu Jahal ini berdahulu ke sana. Hati-hatilah ya. Nih para datang orangnya sudah berdahulu, rupanya berdahulu jalan manakah? Nabi ini kan cenah nak berdakwah ke situ. Karena situ banyak keluarga Nabi ada. Sakanya buahnya berdahulu menyalok berdahulu sudah. Kaina tempat lagi datang tuh bila ada orangnya itu tawak aja orangnya, bila ada pukuli aja orangnya sudah. Itu membawa pulang sama wadah kami gara-gara inya tuh bermusuhan kami. Gara-garanya tuh ini. Akhirnya apa? Nabi datang ke situ, belum lagi Nabi sampai ke kanakan di Sorona. Muhammad gila, Muhammad ini bahkan sekampungan orang Jakarta bahasa Banjarnya tuh nih mau usir Nabi kita. Datang malaikat Jibril lawan malaikat gunung. Wahai Muhammad, suruh aku ujar gunung nih. Suruh aku nih nah, hendak ku lempar kah, hendak ku tindihi kabuhannya tuh. Jadi Nabi tahu wae orangnya pada memusuhi.
Jangan ya Nabi, innaka apa? Inna apa? Ayatnya kenapa? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beri petunjuk. Allahumma hdi qaumi. Ya Allah, berikan hidayah lawan kaumku karena inya kada tahu. Mungkin ya Nabi kita abahnya kada masih, mudah-mudahan anaknya kena masih. Punya anaknya kada masih, mudahan cucunya kena masih. Dasar bujur juga ya, Abu Jahal itu pian musuh berat. Tapi anak Sidin yang bernama Sayyiduna Ikrimah itu termasuk penulis wahyu Al-Quran. Anak abahnya perampok, anaknya sahabat. Jadi berkat Nabi kita ini karena ya tadi amun aku dan Tuhan sudah berpandai dalam surah apa sawaun anzar ada surah apa, surah Yasin kah? Kampadahi kakada kaja Tuhan tetap payah Abu Jahal kada masih. Tuhan madahi sudah sama adalah engkau berikan peringatan kakadakah dalam catatanku inya tuh kafir ya Tuhan. Tapi Nabi kita tetap ya kada kawa abahnya anaknya barang, kada kawa anaknya cucunya barang ya. Dasar bujur juga kabul doa Nabi tuh, kabul doa Nabi kita. Jakanya Nabi kita itu jaka kita udah dosa gini pada akhir sudah ampih kita pindahan ke Madinah sudah pada taan sudah. Tapi Nabi datang pulang bahasa 10 tahun imbah berdiam di Madinah, datang ke Makkah pulang, berdakwah memadahi, ma'asai pulang. Ya abahnya sudah matian sudah, anak-anak cucunya sekalinya alhamdulillah anak cucunya bubuhan kafir tadi itu mengumpati agamanya Rasulullah sallallahu alaihi. Nah itu karena Nabi itu ada usaha, kada sekadar ridho aja, kada terima aja sudah, ada usaha karena kekafiran ini bukan dari Allah, tapi dari inya seorang. Ini perlu dipadahi orang, ini perlu dinasihati. Alhamdulillah tambus juga orang munjun dalam misalnya menang 40 buting membanjur. Andak membanjur ya kalau andak paling ada 5 biasanya nang kanan ada aja tuh ya ada aja karena luput tam. Kada hari ini isok, kada minggu kini minggu kina. Nanti timbul kan ada tang bokopiah padahal kan suka langgar kada. Soalnya tapi rabit pulang muridnya ada tahu lagi belajar wah ini bang, wah ini tukang bank sudah orangnya ya lah misalnya ya lah tukang azan sudah misalnya ya bang ya lah, wah ini baik benar sudah kada kawan dikisahkan sudah misalnya tuh. Jadi itu ngarannya usaha karena kita sandarkan nang kada baik itu bukan Allah, inya seorang gitu. Dari pihak sini wajib kita benci lawan gawiannya tadi. Dan wajib kita larang daripada keduanya sebab wajib kita menyuruh dengan kebajikan karena bahwasanya ridha dan benci itu tiada berlawanan keduanya apabila ada keduanya pada pihak yang kedua yang berlainan. Jadi tapi ya kalau kita kembalikan kepada hakikat dia mana lagi ada boleh kita melihat kekufuran, melihat bini kada ubah gawian ya kan laki macam ada sembahyang. Mana guru ada awak dosa lagi kan ya. Ini Tuhan menghendaki kayak apa pang ya. Udah boleh kita nang kayak itu. Tuh salahkan lawan inya. Inya kesalahan inya ini berarti bawa ke paguruan. Apa kan minta banyu kan kata kawan nang ludahnya dahaknya barang guruan. Ada Habib datang andaki banyu bila ada hari Jumat orang khotbah orang bahar itu andaki di bawah mimbar situ na banyu. Kalau mau dipadahi kan orang mau khotbah ini kan berdiaman sama si kita berdiam. Kalau kena aku pandir kena baku tiupakan rana inggi kan nam sudah ya lah. Itu usaha ngarannya itu. Kada nyari dawaran tuh. Ngaran Haji Radiah sudah ya lah. Nah lagi Haji Ridho kayaknya berdua kada tak menerima lawan takdirnya misalnya. Nah jadi itu kita sandarakan lawan inya, bukan lawan Allah Ta'ala. Karena ridha lawan benci itu jasidin balawa kada balawanan inya artinya kawah aja tuh artinya usaha harus ada kayak itu habisnya kan ya tadi kita untuk dinasihati mungkin anak pertama masih nano lagi kada berubah lagi napa nih ampihi kau no guru jangan ayo aja usaha lagi karena masih keduanya kadang wah ulun ngancak nang bukan hanya nang main silat yang di Kalambu aja di luar kan bakal terus ditampar ini tambahi lagi anak aja gua ayo jabe sabar dulu sambil dilajari sambil tiup banyu sambil apa mbak sudah nang anak 3 kadang-kadang anyar berubah
hanya anu mudanya jadi baik banyak nah kayak itu orang kalau berubah nih sudah umur 30 sudah umur waktu nang dahulu masya Allah ngalih benar mau ubah misalnya. Nah tapi ngaran kita yakini aja gawiannya nang ini memang gawian Allah Ta'ala menantuakan, tapi kita ada usaha, bukan kita ridha langsung aja. Ini ada perlu dinasihati dahulu. Alhamdulillah misalnya berubah sudah wah ini sudah. Nah, jadi kenapa ya? Karena kita yakin bahwasanya gawian-gawian itu memang dari Allah, tapi kita ada jatah untuk usaha dan ikhtiar tuh ada gawian kita. Sehingga dengan ikhtiar usaha kita itu mau Tuhan mengabulkan. Ya, yang kayak nang jalan kisah nang orang baranak nih, ujar Nabi Musa, ikam buai, Tuhan sudah memadaran aku. Ikam kada pajangan benak. Allah menciptakan mandul ikam, padahal lawan binian tuhai Musa. Disampaikan oleh Nabi Musa, cil pian jelai, ujar Tuhan mentakdirkan mandul sudah. Dahai binian itu bulikai. Beberapa tahun kemudian tatamula Nabi Musa menginung anak nih. Jadi ujar pangarannya ujar Nabi Musa anak siapa tuh cel? Anak ulun ja. Maka Tuhan semua memadahkan mandul. Maka Tuhan memadahkan takdirku ya Tuhan inya tuh mandul. Padahal biar berdoa kenapa kada kabulakan. Ya Allah, tuh bujur ke anaknya digendongnya tuh. Iya Tuhan ya ai. Maka jadi pian semalah mandul. Ujar Allah Ta'ala ya Musa, inya tuh saben hari menyambat ngaranku, ya Rahman ya Rahim minta anak. Ya Rahman wahai Tuhan pengasih penyayang minta anak wahai Tuhan pengasih kalau pian penyayang minta anak ulun minta anak aja orang pada minta macam-macam ulun minta anak aja. Jadi jatuhan aku malu. Inya menyambat ngaranku ya Rahman wahai pengasih, aku ini memang pengasih. Ya Rahim, memang aku penyayang. Dan inya minta kada banyak. Aku kalahkan takdirku dengan kasih sayangku ya Tuhan. Ku kalahkan keputusanku tuh ku coret. Jadi aku ya Tuhan. Bolehlah Tuhan kayak itulah. Dalam tauhid ada Tuhan bersifat jaiz. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu, memperbuat segala yang mungkin atau meninggalkannya. Ada bahasa kitanya tasarahku ya Tuhan, aku perbuat aku tinggalkan itu jais bagi aku, boleh bagi aku. Jadi catatan ini misalnya kada anak tadi itu, tapi kita berdoa terus. Aku kalahkan aku supan aku ya Tuhan, sambatnya penyayang masa udah penyayang aku minta anak aja seikong pang orang tuh pang dibariha juga ini dibariha nak ada sembahyang dibariha juga aku hapus ya Tuhan, kada salah itu jais bagi Allah, boleh aja keputusan Tuhan. Ya karena nang menciptakan Allah semuanya pun ya Tuhan. Kita nih berdoa aja lagi sudah. Nah kayak itu tuh maksudnya bisa aja. Jadi kita jangan nang putus asa lang bah ada lagi jalan lain sudah. Kada berdoa aja. Allah ampun takdirnya itu. Ya dah. Dan karena terus bahwasanya barang siapa menyangkal, barang siapa menyangka akan bahwasanya meninggalkan menyuruh dengan kebajikan dan menegah daripada kejahatan masuk keduanya di dalam ridha dengan kehendak Allah Ta'ala, maka adalah ia orang yang jahil. Jadi jasin siapa nama nyangka bahwasanya meninggalkan menyuruh kada hakun menasihati, kada hakun memadahi, biar sudah marah hanya keputusan Tuhan juga. Itu jasidin bila kita berkeyakinan kayak itu orang jahil. Artinya mun kita melihat orang itu kada baik, kada inya kita berdiam bang. Memang ridha tuh di hati, tapi di dalam tindakan usahakan dahulu, belajar dahulu bahwa kamana kadaunya ada aja kina nya Tuhan manuakan mentakdirakan, dan kita kada tahu apakah takdirnya tuh jadi orang baik atau kada tahu kita. Makanya berusaha dahulu. Jangan langsung bah. Nyata ahli neraka sidin itu sudah. Nyatanya sudah jangan nyata-nyata. Kalau inya kena takdirnya memang baik. Cuma usaha kita kada ada. Usaha kita nih nak jadi orang baik tuh kada ada. Dan akhirnya keputusan Tuhan pas nang kayak tadi tuh kita nang kadang-kadang kita nang jadi orang baik, harau berubah jadi orang kada baik. Nang inya tadi nang kita anggap kada baik, sakanya wah ini berkopiah sudah orangnya.
rajin jadi ketua, jadi ini. Nah, kada tahu kita, makanya usaha tuh jalan terus. Kalau kita ini dalam berbuat kebajikan, kita sudah lurus, tambahi kita berdoa lawan Allah Ta'ala, ya Allah ulun ini pang sudah istiqamah, ya Allah mudahan ulun dia ya Allahu biha ya Allahu biha ya Allahu bihusnil khatimah. Itu ya lagi sudah, karena bagi Allah Ta'ala benar memulikakan kita nih lurus, misalnya parak sampai sabalah lagi sampai ke dalam surga. Aku aja Imam Hasan Basri, seandainya tulah betisku nih sabalahnya dalam sabalah masuk surga, tapi sabalahnya di luar surga, belum yakin lagi aku masuk surga lagi. Kecuali keduanya masuk, hanya aku tertawa aja sih. Ketika itu beliau mendengar orang tertawaan. Nah, hahaha kalangkah. Jadi Imam Hasan Basri, kenapa tertawaan? Masuk surga kah sudah? Surga kah sudah? Belum, Bang. Nah, kenapa tertawa aja sih, Den? Kalau ada selamat, aku jadiin seandainya betisku di dalam surga, sebelahnya, sebelah kirinya di luar surga, kadang tertawa lagi aku jadiin. Orang saleh ya Allah. Kita ini kan diingat lagi, Bang. Ya, ada tahu surga kan neraka ada tahu lagi. Orang dulu kan ini tertawa. Kenapa ya? Aku jadi Mas Basri amun keduanya dalam surga sudah, aku tertawa lagi sudah, itu maksudnya. Amun masih sebelah ngeri lagi. Kan kita nih misalnya sudah amun belum lagi baik benar mun sudah meninggal sidin rahat anu aja. Alhamdulillah aja lakiku tuh jangan 2 bulan nih nanya 2 bulan nih kalanggar tarus 2 bulan au tasbih terus dipingkuti aja hanya meninggal sidin aja. Nah itu kita alhamdulillah berarti ada harapan baik. Tapi kalau kita masih belum lagi kita nih belum mati lagi dan kita ada tahu mati kita ini kayak apa, kada kawa kita bergembira lagi, kada kawa kita memutuskan kita ini termasuk orang baik itu belum lagi. Kalau sudah kita napa ngarannya sudah nang tasbih di tangan, kada kapingin lagi berbuat maksiat, itu pun juga bubuhan iblis nang ini berebut. Wah, hati-hati jadi iblis setan tuh gangguinnya kayak apa supaya jadi anak buah kita kena munnya mati kan. Kada kawa berdiam kita tuh artinya tuh lah. Nah, jadi mau kada mau berusaha dahulu. Di antara usaha kita ya ada deh hadir kita bila ada orang pengajian umpat, bila ada orang sembayangan umpat kita. Jadi lurusakan dulu ampun kita ini supaya kadanya keputusan Allah Ta'ala itu dasar pas lawan diri kita tadi. Nah kemudian, dan jika engkau bertanya kaina pulang sambungannya, nah nih udah habis-habis ya, panjang selambar nih selama ini 2 bulan lah kira-kira. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat. Mudah-mudahan kita ini termasuk orang yang ridha kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga mudah-mudahan kita ditakdirkan Allah orang yang baik, orang yang beramal saleh, dan juga mudah-mudahan kita semuanya dihindarkan dari segala maksiat, kemudian daripada tanda-tanda celaka itu mudah-mudahan dihindarkan daripada diri kita. Mudah-mudahan berkat kita duduk di majelis ini, mudah-mudahan segala dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita jadi orang saleh, anak-anak jadi anak yang saleh-saleha, dan mudah-mudahan kita beratan selamat dunia, selamat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa dhalamizatan min ibadikas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.